Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod y gwahaniaeth rhwng rhifau cymerebol a rhifau anghymerebol. Nawr mae rhif yn rhif cymerebol os yw'n bosib i ysgrifennu fel ffracsiwn a dros b, ble mae a b yn rhifau cyfan ac mae'r enwadur b yn wahanol i 0. Er enghraifft, mae'r ffracsiwn cyffredin 4 dros 5, y rhif cyfan 6, sy'n bosib cael ei ysgrifennu fel y ffracsiwn 6 dros 1, 3,5, sy'n bosib cael ei newid i ffracsiwn pendrwm 7 dros 2, a'r degolen cylchol dim pwynt 3 dots, neu dim pwynt 3 yn ailadrodd, mae'n bosib newid hwn i fod yn ffracsiwn 1 dros 3. Mae'r rhain i gyd yn enghreifftiau o rhifau cymerebol. Ar y llaw arall, mae'r rhif yn rhif anghymerebol, yn syml iawn os dio ddim yn rhif cymerebol. Hyn ydy, os nad yw'n bosib i ysgrifennu fel ffracsiwn a dros b, ble mae a b yn rhifau cyfan a'r enwadur b yn wahanol i 0. Er enghraifft, mae rhif pi, 3.1415 ac yn y blaen, ail isradd 2, a'r degolyn dim pwynt 2, dim 2, dim dim 2, dim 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 2, dim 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 2 ac yn y blaen yn rhifau anghymerebol. Nawr, y degolyn olaf yna yn fan yna, fod yna batrwm sydd yn ailadrodd, mae'r nifer o ddigidau dyn ni'n defnyddio wrth fynd ymlaen yn cynyddu, ac felly di ddim yn bosib newid y degolyn yma i fod yn ffracsiwn. Ac felly, mae'n rhif anghymerebol. Nawr, o'r holl rhifau anghymerebol sy'n bodoli, mae'r rhai ohonyn nhw'n cael ei adnabod fel rhifau arbennig o'r enw syrdiau. Ac mae swrd yn rhif sydd yn cynnwys isradd nad yw'n cyfateb ar rhif cymerebol. Er enghraifft, mae ail isradd 2 yn swrd, oherwydd mae'n cynnwys isradd, ail isradd 2, a di ddim yn bosib i ysgrifennu fo fel ffracsiwn a dros b. Byddai 3 ail isradd 2 yn golygu 3 lluosi ail isradd 2 yn swrd hefyd, oherwydd mae o'n lluosrif o'r swrd ail isradd 2. Ond wedyn byddai ail isradd 9 ddim yn swrd, oherwydd mae ail isradd 9 yn cyfateb ar rhif cyfan 3, ac felly i'r ffracsiwn 3 dros 1. A does yn rhaid iddo fod yn ail isradd, wedi iddo fod yn unrhyw isradd. Felly mae trydydd isradd 4 yn swrd, di ddim yn bosib ysgrifennu hwn fel ffracsiwn a dros b, ond wedyn byddai trydydd isradd 64 ddim yn swrd, oherwydd mae hwn yn cyfateb ar rhif cyfan 4 ac felly'r ffracsiwn 4 dros 1. Na dyma chi ymarfer i chi geisio nawr. Mae yna restr o rifau wedi ymddangos ar y sgrin. Meddyliwch pa rei allan o'r 16 yma sydd yn rhifau cymerebol. Nawr, pan ydych chi wedi meddwl am eich ateb eich hun, cymharwch o wedyn hefo'r rhifau cymerebol nawr sydd wedi cael eu cylchu yn goch ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.